Sibambe ngazibini ngokuhlala nathi nisasibukele apha eSABC Lihaye. Njengoko ke siqolesela inyanga yokwazisa ngamalungelo abantu abakhubazekileyo, sinelunda ke ngokuba noAvela Toyi esimanyane ukuze ke abelana nathi ngamava wakhe nembono zakhe. uAvela ke umthetheleli onothando amalungelo abantu abakhubazekileyo uphila nakukhubazeka kwaye besoloko engumxhasi welizwi lokubandakanywa ngakumbi kunye nokufikelela eMzantsi Afrika. Unathi ke mbukeli masikubulise sikwamkele Avela, sibambe ngazibini ngexesha lakho apha eSABC Lihaye. Unjani namhlanje? Molweni sithi ndiyaphila, enkosi njani? Hayi sigawula sirhuqa sikhohlela siginya asikhalazi nganto. Kuhle kakhulu uba nawe namhlanje apha enkqubeni. Avela ndiyacela nje wabelana nathi ukuba kunjani into bana mhlawumbe uhlala nokukhubazeka apha eMzantsi Afrika kunye nendlela mhlawumbe othe wabe kanti ujongana nayo ngemingeni. Ukukhubazeka eMzantsi Afrika sisi nokujongana nezithintelo ezibathintelayo abantu abakhubazekileyo. Kunzima kwicala lemisebenzi kuba abantu abakhubazekileyo abakwazi ukufumana imisebenzi. Abanye ufumaniseka uba umntu uyakwazi ukufumana umsebenzi but axakane ke ngoku neengxaki ezithi zimehlele kwindlela yentlalo emsebenzini. Ewe sisi. Njengoba usisho into yokubana mhlambe kukhona lo micelimngeni, ucinga uba mhlambe zeziphi ezona ngcinga ezigqwesileyo ngabantu abakhubazekileyo kwaye ke mhlambe singasebenza njani ukuphelisa lo miqobo? Ukuphelisa lo miqobo sisi kunganceda ukuba urhulumente namashishini abucala ancedisane ngokuxhasa ngokuvula iinkampani zokuxhasa ngemali kubantu abakhubazekileyo nezemfundo. Kodwa kunjalo kukhona izikolo ezincedisana nabantu abakhubazekileyo, iVukuhambe Special School neKwesi Lokusa ezincedisana nabo nabazali ukuba bangathwali imithwalo bebodwa jikelele. Ndiyafuna uqonda into yokubana kule nto itshoyo ingaba mhlawumbe ukuphunyezwa kwemigaqo-nkqubo efana nomthetho obulungisa kwezengqesho kuba uye wachaphazela into yokubana kubonakala ngathi anibandakanywa ingakumbi kumcimbi wengqesho kunye nephepha lengcaciso wena Avela lomgaqo-nkqubo wamalungelo abantu abakhubazekileyo. Ungathi mhlawumbe kukuchaphazele njani wena? Ndiyaqonda into yokubana ngoku uye wabe kanti uyafunda kwesi special school. Ngicela uwabelana nathi ngamava wakho wokufunda noba mhlambe zintoni othe wazichola-chola. So ekufundeni eVukuhambe Special School mina okokuqala bendinga-understand i-disability kuba andizange ndazibona ndikhubazekile. Ndikhule kwilali yaseNgcobo apho bendiphetheke kakuhle ndingaziboni ukuba ndikhubazekile ngenxa yentlalo endihleli kuyo nendlela endikhuliswe ngayo ekhaya. Ukuza eVukuhambe ndiye ndabona abanye bezithathela phantsi ngokuba bayabethakala kwintlalo abakuyo. Abanye umntu akazithembanga ukuthi umntu abanye bane-low self-esteem, abazithembi kwaye kubangele ukungabikho kokuqonda kubo kuba mna ndikhule ndingaziboni ukuthi ndine-disabilities. And ndiyathanda xa uthi mhlawumbe ngokwendlela okhule ngayo into ethi nabantu abafundisekanga into bangaba mhlawumbe funeke baphile njani nabantu abanedisability. Uzawufumanisa mhlawumbe umntwana ubonakala ngathi ebekelwa bucala emncinci, nto leyo zawubangela into yokubana mhlawumbe angabi nako okuzithemba othetha ngako. Ndiyafuna uqonda ke ngoku kuba ngoku uye watshintsha yonke le meko njengokufundile nawe waqonda into yokubana mawuncancise nabanye uba
ubafundise, uba-assiste, especially kwi-special needs. Ungabelana nathi mhlawumbe nge-experience yakho, into yobana mhlawumbe abantwana xa befika bafike benjani ngokweemeko nangomakhaya abahluka kuwo, kwaye izintoni abanceda okwaziyo wena ngoku into yokuba ubancede ngayo. Ukuncedisana nabanye abantwana abaphila ngokhubazeko sisi, endithi ndifikelele kuko mna kukuncedisana nabo, ukucaciselana ngokwezemfundo eklasini, nokukhuthaza ukuba babone ukuba iyenzeka lento yokuba umuntu okhubazekileyo afunde naye aphumelele, ngokuba ndibe phambi kwabo eklasini, nokuncedisana nabo kwizinto abathi ezithi zibehlele esikolweni, nokubakhumbuza ukuba ngaphandle bukhona ubomi obungcono. And lamazwi wathethayo angqina kanye lento ethi disability is not inability. Siyaqonda into yokubana iba khona imicelimngeni enijamelana nayo, ufumanisa into yokubana ngoku awuziva mnandi emphefumlweni. Kuba ndiyakubona nalapha emifanekiso bana uye waba ngumntu othengisa nokuthengisa, sibona izipinatshi, into ethi noko ikhona la hustlers spirit. Ungabelana nathi mhlawumbi into yokubana yintoni ethe yakukhuthaza apha kuhambo lwakho, into yokubana uzixelele into yokubana noba imeko injani kodwa ndiyaphambili? Kukusuka sisi kwintlupheko, because mna ndihlupheka kakhulu ekhaya, kunzima, sikhula sisonke sibaninzi, nongafuni ukubuyela apho ubuvela khona, kuba ekuthengiseni kwami isipinatshi and i-livestock eNgcobo kuye kwabonakalisa uba ukuzithemba kum, also nokukhangela indlela zokuphila, kuba kukhona ubomi ngaphandle jikelele kwelizwe. Ingaba wena Avela ngophi mhlambe umyalezo onqwenela ukuwugqithisa kubantu nje ngokuphela phelizweni, ngendlela mhlambe abenza ngayo, obonayo ukuthi ezi zinto ziyabalimaza abantu abakhubazekileyo, mhlambe zizinto abantu abazithethayo, okanye ufumanise nokuba umuntu uyazihambela ukhubazekile, fike ejongwe ngamehlo athile, ajongwe ngumuntu omdala, ajongwe ngumntwana. Zeziphi izinto onqwenela into yokubana ungathi nje uzikhuze kubantu ngendlela abaphatha ngayo abantu abakhubazekileyo? Kukuba sisi bazive, kukubaxhobisa okokuqala, nokuba bazive bebandakanyiwe xa benikwa isidima, intlonipho kunye nokubhokoxa kuzo zonke iinkalo zobomi. Kubazali ke ngoku umyalezo uthini? Kubazali mhlawumbe ufumanisa into yokubana umzali ukhulisa umntwana okhubazekileyo, ine-community ofumanisa into yobana ayifundisekanga, uthini kumzali, ingakumbi ngoku kukhona izikolo ezikwaziyo ukuthi zibancede abantwana, because abanye abantwana uzofumanisa into yokubana bafuywa ezindlini, umzali angaphumi naye phandle kuba mhlawumbe enentloni, kananjalo angayi umntana nasesikolweni apho azawuthi aphucule izakhono zakhe. Uthini kumzali ojongene nale meko? Ndingathi kubazali bethu nakubazali abantwana abakhubazekileyo, eyona nto inokubalungela abanokuyenza kukunceda ukumamela iimfuno zabo abantu abakhubazekileyo, nokuncedisana nabo kwiimeko ezibandakanya nabo, ngokwamkelwa ke ngokwenyanga yabo, nokukhuseleka. Xa ujonge abantwana abo bafundisayo Avela, ingaba mhlawumbe ikamva labo ulibona linjani? Kubuye watsho into yokubana there's more life beyond into yokubana umntu akhubazeke. Xa ubajongile ujonge nekamva labo, unqwenela ntoni ngabo? Ndinqwenela ukuba bafunde sisi, bayazi ukuba umuntu okhubazekileyo ukhubazeke ngokwenyama, akakhubazekanga ngokwengqondo, and bayazi uba nabani na ekuhlaleni
angajoyina le nto kuthiwa inkubazeko kuba ayonto inkubazeko ingumgca yinto ehambayo sisi. Akhona mhlambe amazwi ndifuna nje ukufaka kuvavanyo oluthile kuba kaloku nawe you were once a young boy ongazi kamva lakho uba lizawumaphi. Ingaba mhlambe that young boy onguAvela akhona amazwi mhlambe ufuna ukumgqithisela wona? Ewe sisi wam. Ndingathi okokuqala ndingabulela abazali bam ngendlela abandikhulise ngayo kuba uAvela was a young boy who moved from boyhood to manhood, who has umqhele wobufana ngoku. Also ndithi kubantu jikelele ngaske umuntu urhulumente okokuqala akhangele amamele imfuno zabantu abakhubazekileyo kwaye abaxhase ukuze babonakalise izakhono zabo neziphiwo zabo jikelele kwizipoti, kwimidlalo, kwezemidlalo kunye nakwezemfundo kunye nakwezoqoqosho ukuze baxhase abantu abakhubazekileyo. Inkxaso ngamandla. Avela masibambe ngazibini ngexesha lakho kuyo lenyanga ebaluleke kangaka kwaye sikothulela umnqwazi ngokuba uzityande igila uqinisekisa into okubana nawe lento wayifumana kwesisikolo uyidlulisa nakwabanye. Mhle kakhulu umsebenzi wakho kwaye siyathemba into okubana zonke ezi zinto ozithe thaca apha eSABC lihaye urhulumente uzawukwazi into okubana amemelele enze inguqu kube khona uphuhliso ne-inclusivity within i-disability community. Siyabulela kakhulu benosuku olumnandi.